Keyboard mechanical Nopocok Pro. Di sini adalah keyboard mechanical dengan cherry brown switch ya. Ini adalah keyboard gaming, khusus gaming, dengan fitur-fitur kayak gini nih. Dia dengan POM ya. Terus NQ USB, berarti dia ngetik kalau kamu nginput berapapun dia langsung ke register. Terus Majestart Serial Force ini adalah saya lupa daki kalau nggak salah nih. Nah, di sini adalah keterangannya cukup provokatif nih di sini. Terus ini bodinya kalau gue bilang sih berat ya, cukup berat seperti mechanical umumnya. Terus ini nomor serinya 104 key. Terus buat brown tuh buat main sama buat ngetik enak, suaranya tuh kayak gini nih kira-kira nih. Masih lancar semua, nggak ada yang masalah ya. Klik-kliknya juga enak. WASD nya oke. WASD ininya juga enak, masih enak deh pokoknya. Terus kelengkapannya dalamnya itu apa ya, gua lupa nih dalamnya ada apa nih. Terus dia pakai USB portnya ya, bukan PS2 ya. Iyalah, keyboard gaming pasti pakai USB. Enak kok. Ini dalamnya gua nggak tahu ada apa aja, udah lupa ya. Cuma plastik sama ini aja, apa namanya, Good Gaming. Gua udah lupa nih, Mangga 2. Ya udah gini aja. Ini apa nih? Ini nggak ada ya. Ini aja buat pengenalan barang yang gua jual, yaitu keyboard mechanical dengan switchnya punya cherry brown dengan brandnya Nopocok. Coba ente atau kamu ini deh cari, googling lagi Nopocok. Oke, terima kasih.